Missions Radio. Si Cristo sa radyo para sa mundo. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Itiag na mga oras tayo kakabsat, alas 5:52, itiag sapa na imbang, nagasat na parabor nga aldaw, iti Martes kakabsat, kumusta? Kumusta ti paraangan nyo, iti dito nga gundaway kakabsat, amok nga madama kayo ngagkapkapi, praise the Lord, kasi dati marik natay nga lamiis, kakabsat, uri nakapudpudot, iti panawan, nga madalat ti marik natay nga lamiis, pagyamanan tayo iti apo, iti panakaraing tayo manan iti daytoy, nga agsapang nga daan pigsa, ang runaan na daan tayo iti namnama, kadawatit kakabsat, nga makipagpasit kayo manan iti daytoy nga programa, iti agsapan at nun iti namnama manipud Lunes, aging gana iti Biyernes, iti daytoy nga stasyon, 1143 DZMR Santiago City, iti naragsa ka magkabkablaw, kada kayo iti aldaw, iti Martes Lawrence Salazar. Saritain, ibigyan, alalaklaka, alumusok di kamelyo, tigapot, di may sadahong, ngem tibak ng ngasumre, ipagalian ti Diyos. Anyaket din apasnek mo, aldaw ken rabi ka pa nagtrabaho, maliwayang payen ta salunat mo, ta ipang pangrunam ti ibabaknang mo. Nagkadlaw, nagitik, aramid mo, sinisikap, siniswiti ka trabaho, inaabuso, ngaya asenso, daw sa rempayen, aldaw para tiyapo. Nakasaritain, di Biblia, alalaklaka, alumusot di kamelyo, gabot, di may saada ko, pakunang asumre, di pagalian di Diyos. Alawan kakabsat, agyaman tayo iti daytang nga kanta, kita kunana nagrigat iti sumrek, aya, iti pagkarian iti apo kasalakala yung parana iti dagom. Well, anyway, kahit kuman nga magipaglukat kay Kalsa di Lucas kapitulo 12 15 aging gana iti 21. Iti saritain na, intuloy na kinuna kadakwa da amin, kitain nyo kat agannad kay iti amin nakita a kinaagom, ta iti pudno abiyag iti tao saan maibatay iti sanikwa. Uray no kasatno iti kinabaknang na.
sinarita na kadakwada daytoy pangarig. Aday ti baknang anawadwad iti apit na kinunana iti bagina. Anya nga tataramidek. Awan umanay nga pagipunpunak iti apit ko. Awan mo kon daytoy taramidek. Rakrakik to dagiti sarusar ko ket mangbangon akto kadagiti dadakkel nga pagipunpunan iti apit ko ken daduma asa nikwa. Ket konakto iti bagik nagasat kan bagi tadda amin ang masapol mo iti adu atawen aginanaka mangan ka uminom ka ket agragsak ka ngem kinuna iti Dios ken kuana maag itambot lang nga rabii matay ka ket amin dagitoy nga urnong mo siya asinon to iti agtagikwa. Verse 21, ket inggibus ni Jesus kasatno iti pagbanagan dagiti agurnong iti adu asanikwa nga agpaay kadakwada ngem napanglawda iti imatang iti Dios. Well, madaydayaw iti apo kadagiti nga sasaon ng intay binasa iti dating aldaw. Makita tayo dito kakabsat ti pakasaritaan iti maysa nga nabaknang ngem iti kinapudnuna maysa nga napanglaw. Kuna na verse 7 iti bersikulo 15 kitain nyo, kat agannad ka iti amin akita iti kinaagom, ta iti pudno abiyag iti tao, saan ama ibabat, saan nga maibase iti sanikwa, uray kasatno iti kinabaknang mo. Iti sao kakabsat nga kinaagom, mangipakita iti may nga tao, ngagtartarigagay, when numawaw iti adupay. Tartarigagayam iti may nga banag, idi napaaddan, kaya't mo pa iti aduken adu. Dagiti Romano adday iti pagsasaud nga kastoy. Iti kwarta ket kasladanom iti baybay. Kas uminom iti tao nga adda isukat mawaw. Naalatay kakabsat nga iti no inom tayo ket adda kanong mauwawan tayo. Iti binasa tayo nga pas iti Biblia kabsat. Ipaayan na tayo iti balaag. Iti balaag nga masapol nga agannad tayo iti amin nakita iti kinaagom. Apay agsipod ta iti biyag saan laing kakabsat nga kwarta ken kinabaknang. Ni Apong Jesus mabaling nga kunaan nakadatay ita uray adda ken ka. Uray adda amin ken ka iti kinabaknang ni Bill Gates. Amutay man ni Bill Gates na ngem iti kinapudno na agbibiyag ka nga marigrigat. Anya iti pudpudno nga panagbalaygi. Wenno na balaygi nga panagbiag kakabsat. Makita tayo ditoy iti maysa nga pangarig maipapan iti nabaknang nga tao. Nawadwad iti apit na, adu iti apit na, kasapulan na iti dakkel nga pagipunpunan iti apit na, wenno masapul na siguro iti dakkel nga garong tapno ti kasta pagyapanan na iti apit na. Adamin ken kuana takunana iti verse 19 nagasat kan bagi hangaday. Tadaamin ang masapul mo iti adu nga tawen. Mabalinan nan iti aginana. Mangan uminom, mabaling nga maghatang na amin nga kayatnan. No kitaan tayo inaramid dayto nga tao no anya itinasaya at para kenkwana. Ngem ni Apo Jesus insuro na kada tayo iti verse 15 nya kunana nga iti panagbiag tayo saan laeng nga maipapan iti kinabaknang. Iti verse 20 inawagan iti Dios dayto nga tao nga maag. Ngem kayat kung ipaganutget kakabsat nga saan nga gaputa na baknang dayto nga tao ket inawagan na iti Dios nga maag. Haan kabsat iti Dios saan nga kinuna iti sao nga basol iti hanang kinuna kakabsat nga iti nga basol iti panakaadda tayo iti kinabaknang haan kakabsat. Sino mga iti hanang mga iti kinabaknang amin tayo saan kaday kayat tayo. Ngem dati iti problema kakabsat saan kunakaron saan nga basol iti kinaadda iti kwarta tayo. Gamang tayo. Basol into no dayta nga gamang tayo dayta nga kwarta it akin iggem kada tayo. Nga isumot tayo iti manipulate iti biyag tayo. Nga isu iti Diyos tayo kakabsat. Ket kasto iti mapasama kada ito nga tao, nagtrabaho, inaramid na iti aming nga kabailan na. Tapno iti kasta magunod na iti kayat na nga biyag, kan maipayan iti bagina, iti ina na. Ngem apay nga rod, tanaawagan isuna iti maysa nga maag. Agsipod ta, iti agbalbalin kabsat nga master na nga Dios iti biyag na ket kinaagom. Manipod ka dagiti bersikulo nga binasa tayo kakabsat, manin ano nga inulit-ulit dahito nga tao no anya dagiti naramidan na, dagiti adda kenkwanan, ken no anya iti aramidan na pa, dagiti accomplishment na, impresent na ditoy.
Dahito nga tao agbibiyag iti basit nga lubong na ken tarigagayan na nga maadaan pa iti adupay nga sanikwana. Saan lang kakabsat nga agbalbalin nga master na iti kinaagom no dikit di awan iti Dios iti biyag na. Kung ano ni John Wesley ay iti maminsan may isang nabaknang nga tao inaramid na iti lugar na abasit nga paraiso. Pagyabanan na iti Dios gapo kadagiti nga banag ket aywanan na amin ida. Ngem iti binasa tay kakabsat daytoy nga lalaki kitkitaan na laeng dagiti adda ken kuana saan ngano si asino iti naggapuan na. Awan man lang iti panagyaman na iti Dios kakabsat. Apay ta naawagan isuna iti maag. Agsipod ta awan iti Dios iti biyag na ket agbibiyag laeng gapo iti kinabaknang nga adda ken kuana. Ulitek kakabsat. Kaya't kung ipaganat-get awan dakes na iti pannakaaddam iti kinabaknang. Amin tayo agtartarigagay iti kinabaknang. Ngem kasko na iti Jesus iti tao may nga maag into no agbibiyag laeng gapo kadagiti banbanag diti lubong ngem awan iti Dios na. Kahit nga sa umon, nga iti Diyos nan, kahit dagiti kwartanan, adu dagiti na damag tayon, adun dagiti na meet tayon nga kabsat, ngano kasabaam kat i-reject da. Ipangpangro na da, dagiti adang sanikwada. Adu iti agbibiyag, nga awan iti Diyos iti managbiag da, saan da nga malagip, ken pagyamanan iti apo kadagiti adu nga parabor na. They simply have no room doon sa buhay nila ang Panginoon. Awan iti room ini Apo Diyos, ija iti panagbiag. Haan nga kasali, ija iti kayamanan iti Apo. Kaya kung tutuusin mga kapatid, dagit na nga adda amin nga sanikwam, galing lahat, naggapo amin iti Diyos data. Isu awan ti dapat nga pagpanaktil tayo iti Apo. Ay iti nga kabsat. Well, anya iti pagbibigam ita. Anya iti importante ken ka. Tatrabahom, data ka di kinabaknang mo, data ka di sanikwam, kabsat agbiag ka kuma nga kaduam ni Kristo iti inaldaw-aldaw. Nasayaat ni maadaan tagamang, nasayaat ni maadaan iti saniko, nasayaat ni maadaan iti kinabaknam, ngamdim ko mga liplipatan kakabsat iti agyaman mo't gaputa ultimo nga maging ang hibla ng iyong buhok, hindi mo yan pag-aari, kukwa iti Apo. Kas dahil tinapasama ka iti lalaki, ngimbaga na, di pangarig, nga adda ken kuana aminen, ket mabaling agbiag iti adong atawan, ngem inya kun ati Apo kanya na maag, kun na matay ka into nurabiin. So, awan ti mamaay na. Kitaan tayo man kakabsat iti kinababa iti biag tayo. Dahito nga nabaknang nga tao, adda iti plano na, iti masakbayan na ngem, saan na nga napanunot, nga mabalin nga ababalaeng iti biag na. Di verse 20, itamot laeng rabii matay ka. Ket amin dagiting ornong mo, siya sino itagtagi kwa? Sino ti mangala? Sino ti agtagi kwa? Mabaling nga dahiting nga lalaki, panpanunutin na nga agbiag iti naunday nga panawan. Agbiag iti nabayag nga panawan. Ado iti busbuson na, ngam iti kinapudno na, mabilbilang iti oras nan, iti panagbiag na. Kabsat, saan tayo nga igam iti biag tayo? Kuna na nga rin Santiago, Kapitulo 4, versikulo 14, diyo ammo no anyan to, iti panagbiagyo into nubigat. Ngamin, mayarig kay iti angep, ngagpukaw kalpasan iti pagdarikmat, a panagparang na. Ayatek nga dumdum nga, kakabsat nga dito live streaming, iti dahit nga gundaway. Anya iti priority, iti biag mo, iti dahit nga aldaw kabsat. Iti aming adda ken ka, ket bendisyon, ken parabor iti Dios. Pribilehyo dahi ta kakabsat, nga addaan ka, adda ken ka, regalo ken ka iti Dios, ket mabalinmet, nga ipabulod na laing ken kwa, dagita iti Apo. No iti dahi nga tiyempo ayatek nga kabsat, alaen ti Dios iti impabulod na ken ka, adda ka di iti maisublim. Wenno adda ka di iti mabalin mo nga maaramid. Kabsat, mabalin mo nga umasidig iti Apo iti dahi nga tiyempo. Saan nga damdamagan iti Dios no adda iti kinabaknang mo, wenno ado iti kwartam iti bangko. Iti importantinto iti daytang aldaw nga sumangot tayo iti Dios. Naisalakan tayo kadi. Adda kadi iti relasyon tayo ken kuana. Nagbiag tayo kadi para kini Kristo.
Agserserbi tayo matlaing kadi ken kuana. Ket nagmula tayo kadi itigamang tayo ijay langit. Aya, malagip ko dadya may sa testimony nga may isa nga pastor. Nga idinapan kano ijay langit. Ang testimony istorya. Dinapan kano ijay langit may isa nga matay. Ay di may isa nga natay. Apay ngay Lord. Hamak nga nalpas data balay ko. Aya. Sementuma laang di side na ti adda. Kung nati apo kay suma latin patulod mo anak ko di sulat nakapanan na dayta. Aya. Tutuusin at dati kapag paisuanan na di pasit tayo dahil kakabsat. Ngayon amo ko di langit perfect nga ligwa para kada tayo. Kung kahit ko nga ipaganat get kakabsat, busbusan tayo iti tiyempo tayo iti panagserbi. Agraman da iti gamang kan sanikwa tayo kakabsat. Amo yung kakabsat sa totoo lang. Adu dagiti testimony nga mga may sa kadagiti gayem tayo kakabsat nga testimony na nga halos palugi na yung business niya. Awan ti mabalin na nga ramiden na ngam iding kamang na iti apo. Amo yung kakabsat na doble-doble da iti business na. Nagkaroon ti adupay nga property. Kanayon ng ibagbagay hindi sa akin yan kay Lord yan. Hanggang nagpinta sa kakabsat. Ay day tabasit nga da kayong kaintuno impaay mo kayong kuwana. Amo ti Diyos na aramiden na. Well, anya iti pagbibigam iti dating aldaw kabsat. Kasatno nga ipulang day tabiyag mo kin ni Jesus. Nakasagana ka din. Aya, agbiyag ka kadi para agbibiyag ka kadi para iti apo. Aya, nabaklang ka kadi kadagiti banbanag maipapan iti Dios. Aya tinga kakabsat. Adda kadi iti na isubim, adda kadi iti na isave mo iti langit. Adan kadi dagiti banag gan aramidam para iti kingdom iti apo. Wenno ti panpanunot mula angket para iti sarilim. Aya tinga kakabsat. Aya tinga kakabsat hampay nga naudi iti gundaway. Kabsat no iti dayto nga kanito. Ket awan pay iti nananay nga relasyon mo iti apo. Kahit ko nga makipagkararag ka kanya. Ulitek, amin nga adda kada tayo kakabsat. Kukwa iti apo, agraman, dagita buok mo, pigsa, kayamanam, nga kwartam nga adda dita bangko, impabulod na kat pribiliyo kakabsat na tayo po ay pinagkatiwalaan ng Panginoon. Aya, awan kakabsat, kung lamo-lamo tayo, nga rimuar, kadagi sinapupunan ng ating ina. So awan iti dapat nga pagpanakkel tayo iti apo. Basit man kindakkel dahit nga bendisyon nga mabalin mo nga amaawat iti dahit yung aldaw. Masapol nga pagyamanan tayo iti apo. Hallelujah. Ulitin kakabsat, no iti dahit nga gundawan, no iti dahit nga kanito, awan pa iti relasyon mo iti apo. Awisin ka man nga makipagkararag kanyak, iti dahit nga kanito. Diyos mi, amami, anain langitan, madaydayaw itinagan mo. Agpakumbaba kami keng ka iti dahito nga kanito. Makawanan na kami. Kadagiti tiyempong agbalin kami nga naagom, kadagiti banbanag diti lubong. Ket malipatan na kaapo. Dalusam iti puso mi manipod kadagitoy, nga kababalin mi. Nga nadadumahanda ka man laang apong malagip. Nga pagyamanan, kadagiti nakatado nga bendisyon nga ipapay mo kada kami. Apo Dios, ipayan na kami itinadalos nga puso. Nga agbiag ken ka. Ipay mo apo iti panakabalin iti Espiritu Santom kada kami. Nga manglinis kadagiti puspuso mi. Ket mautob mi apo. Nga amin nga adda kada kami. Ket kukwam apo. Kadagiti agdingdingeg nga awan pa iti natalged nga relasyon da ken ka. Iti dayto nga kung daway dawatag apo. Iti panagtignay mo iti biagda. Iti dayto nga kanito apo. Ipaay mo man iti nananay nga tarigagay nga isuko da apo Dios iti panagbiagda. Ket aramiden da ka nga apo nga manubot ken mangisalakan iti biagda. Agtultuloy apo nga ikararag kumot dagiti adda saksakitin na. Rikriknaan na, pakariribukan na iti dayto nga gundaway. Anyaman iti lugar nga ayanda apo. Sa dino man apo nga disute ayanda apo. Apo awan ti distensya iti kararag. Ure pa kadagiti kakabsat. Apo nga agbuy-buya iti live streaming iti dayto nga gundaway.
Han kuman idang nga mabinsa-binsar, nga maamom dagiti naka-online Apo Dios. Amom Apo dagiti makipagpaspasit kanya nga mangikarkararag. Amom iti tarigagay da Apo, amom iti rasundan mo apay nga agdingig da kadagiti sasaom iti da itingal daw. At da Apo Dios iti kayat da nga mapasamak Apo nga naisingsingayan iti biyag da iti da iti nga kanito. Mabalin Apo nga iti da iti nga tiyempo kayat da iti mawayawayaan manipod kadagiti nakadalitan da Apo nga basol. Mabalin nga kahit da mawayawayaan manipod ka dagiti sakit nga da kadakwada. Mabalin Apo Dios nagtartarigagay da nga may supply dagiti kasapulan da financially, spiritually when anyaman pay Apo nga kasapulan da iti da iti nga kanito. Apo nagimbag ka kada kami o Dios. Apo itinaldaw-aldaw Apo nga panagriing may dakkel nga bendisyon nga masapol nga pagyamanan da kawa Apo. Wen Apo Dios iti da iti nga gundaway. Dawatik man iti panangipatay mo. Dito man nakabalin nga imam, kadagiti nga kakabsat, kit ipahay mo iti nananay, nga pan nakaagas, ken pan nakadilibad na manipod iti sakit da Apo. Itinagan ni Apo mga Jesucristo. Dagiti agdingdingig nga adda ti amuda Apo Dios, may sa kadagiti relatives dati agsagsagaba iti sakit iti dati nga gundaway Apo. Idiklarak iti salon at ken pigsa kadagitoy nga kakabsat. Itid mo Apo, iti agtultuloy nga panangsagid mo kadagito nga kakabsat. Saan lang iti napisikalan nga bagay dikit di Apo kang runaan iti na espirituan nga biyag da Apo. Dawatig mo't Apo, iti panangaywan mo iti tunggal maysa nga agdingdingig iti dayto nga tiyempo. Nga dagiti sasaom kumaapo nga naibinglay iti dayto nga aldaw Apo. Pagbiyagan mi, bigbigan mi Apo Dios. Nga naawan ka, awan ti maramidan mi. Naawan ka Apo Dios, awan dagiti sanikwami. Din mi ken ka, ipahay mi ken ka Apo dagitoy nga sanikwami ken ka. Kukuwam amin dagitoy. Steward, pinagkatiwalaan mo lang po kami Panginoon. Pribilehyo mi nga inyintras mo amin kada kami dagiti nga banbanag Apo. Nga ma-enjoy mi Apo Dios. Thank you Lord. Thank you Jesus. Wala po nyaman iti kasasaad. Itong galmay sa kada kami. Ipahay mo man ti adu nga parabor ken bendisyon mo. Agtultuloy Apo nga ma-enjoy mi iti presensyam. Idi da ito nga agmalam. Kat sika iti mangidalan kada kami iti anyaman nga aramiden mi. Aramidem Apo nga nabalaygi dahito nga aldaw para kada kami o Apo. Arakupan na kami iti presensyam. Ipalagip mo di nagadalan mi iti dahito nga gundaway. Nga uri man pa iti kalpasan iti dahito nga programa adda iti managyaman mi ken ka. Gaputa na wadwad iti apit mi. Gaputa na salon atak iti dahito nga aldaw. Gaputa nakapasa iti board adi anak mi Apo. Gaputa na wayway anak manipod iti sakit. Agyaman kami Apo Dios. Agyaman kami. Hangaw manay iti panagyaman mi. Iti word nga panagyaman hangaw manay Apo. Nga manipod ti kaunggan iti puso mi Apo. No kasatno kami nga agyamyaman iti every single minute and every hour. Lord, agyaman kami Apo Dios. Thank you Lord. Thank you Jesus. Iti panakarikrik namin iti presensya mi iti dating aldaw. Agtultuloy ka nga kumuyog kada kami ang gana iti panaglipas dating aldaw. Thank you Lord. Madaydayaw ka itinaga ni Jesus. Amen. Amen. Thank you Jesus. Uray anya pa'y di mapaspasama. Ti pa
serbiken ka. Apo Jesus, ipatpateg ka unay. Kakabailan ti agbyag no awan ka. Sikala ay nga po, di gameng ko, gameng nga kapapatgan para kanya. Urayan niya pa'y di mapaspasama. Di kanto mabalin na pagtalikodan. Nupay itan ket nagbaliw ti panawen. Ulo sa di kanto liplipatan. Apo Jesus, ipatpateg ka unay. Diya ka bailan ti agbyag no awan ka. Sikala ay nga po, di gameng ko, gameng nga kapapatgan para kanya. Alawan, nagyaman tayo iti dayta nga kanta kabsat, gamang iti titulo na. Well, iawis ko matlagarod tiyag tultuloy kabsat nga panangipatuloy yo, kadagi prayer request yo. Bueno, testimonyo yo. May papaniti dayto nga programa kabsat, mabalin nyo lahat nga i-text dito 1143 DZMR. Iti number tayo kabsat nga 0917-564-8388. Well, good morning kada kayo kabsat nga dakasibsiba iti radyo dayto nga gundaway orepay kadagi iti nakipagpaset kanyak iti dito live streaming ni sister nga Mila Cabanyero. Good morning kini brother Danny, lolo Jose orepay kini Lola nga sigun. Good morning kada kayo amin dita Gulak Tifon Quirino orepay kini sister nga Merinol Somera. Good morning pastor and also your family circle. God bless everyone. Ma'am Biron, good morning kini sir nga Alex na imbagagsapayo amin dita Bacnor. Sister Marisa, good morning Pastor and Pastora Joy, glory to God. Sister Perlin Montimayor Tongpal at Sister Perlin Montimayor Tongpalan. Okay. We're praying for Iris, iti pa nagbalay na. Iti exam na. Well, repay ni Sister nga Leia Cabanyero, blessed morning Pastor Lawrence and family. Kini Sister nga Tricidita Alejo, good morning po Sister Tricidita. Orepay kini Sister nga Jennifer Caro, blessed Tuesday morning po sa lahat. Kinantingali ng Melchor Valentin, God is good all the time. Kay Sister nga Novelin. Amin iti Diyos, iti naimbag unay pastor prayer request ko man. Kay noted Sister Novelin. Sir Angie nga Aquino, Madama Matigbibuya, orepay kini Tita Arlene nga Pascual, good morning. God bless ko na Sister nga Angie. Kini Pastor nga Ricky Nelson Barret, good morning ko na good morning watching. Then Gayeb, good morning Pastor Matay Dayaw iti Apo, God bless po in your family. Kini Madam nga Lerma Valenzuela Pascua, good morning. Brother Hermando ko na blessed morning to everyone. God is good all the time. Happy birthday, Chair Daryl. Okay. Pastor Daryl Joy, maudi kumakit. Okay, kaputa greetings ni Madam Principal. Okay, God bless you more ko na. Ulitek, blessed morning to everyone. God is good all the time. Happy birthday, Chair Daryl. God bless you more and more. Sanay mabusog mo kami. Anyway, oripay kin ni sister kong Josephine Salazar Uton, good morning. Oripay kin ni Ma'am Robilin Darok Agustin, sayang hantay nga nagkikita ma'am iti Sunday. Ito naman minsan to. Kini sister nga Mercy dito mo na Sister Mercy, ayan, Montimayor. Blessed morning Pastor Lawrence and Pastor Joy, to all listeners to your program. God bless us all.
kini Sister nga Teresita Malagayo. Blessed morning po, Pastor Lawrence and family, at sa ating lahat. God bless us all. Blessed morning, Pastor. God bless ko na ni Ma'am Romelinda Agustin ng Wilson Canueva. Thank you, Lord, all the time. And, good morning, Pastor, Pastora Joy, at aming pamilya kiniti, aming anak iti Dios. Praise God. Kuna na Villafe Herminal, kuna na Hermini kurang ti cellphone ko. Kamsat. Good morning, Pastor, from Shalom Assembly of God, Suraro. Baka Aurora dahil tayo. Aurora nga ta. Is the phone. Jinky Rakal. Amen. Hallelujah. Good morning, Pastor, and everyone. Leonora Solaria. Blessed morning, Pastor, and everyone. Blessed day to all. Kuna ni Tita Arlene. Kina Pastor Marcy Dita Magno. Good morning po, Pastor. Agyaman kami iti sa Saudi Apong Mbingay. Amo kada kami amin madayaw iti Apo Ruth Buena. Good morning. God bless you po kini Sister Rosbel Apostol. Brother Bonnie, good morning kada kay amin dita San Guillermo. Second Tuesday of June, nadapang kami dito San Guillermo, kakabsat. Gramon kini Sister nga malo na pila. Magandang umaga po na yung pangagsapayo, kakabsat. Needs Raza, good morning, Pastor. At sa lahat, God bless. Amen. Kini Sister nga Shirley Dumon, good morning, Madam. Good morning sa lahat ng sumusubaybay sa programang ito. Thank you, Lord, for every blessing, our good health and sound life. Praise God. Amen. Kuna ni Ma'am nga Teresita Malagayo. Lucrecia, kuna na, good morning, Pastor. Che Alejandro, agyaman Pastor, na-remind chutin ni tayo kuna siguro ni Lord dahil nakalimutan tayo. Pastor Ray Kakal, blessed morning, Ninong, kuna tinanak tayo mat ni Pastor Ray Nida Quirino. Okay. Geraldine, amen. Sister Ophelia, amen. Juby Bimbo, kuna na, thank you, Lord. God bless you more. Pastor, in your family, Ma'am Robelinda, amen. Thank you po, Pastor. Iti makapabilag ng mensahe. Iti ken prayer mo kada kami. Marlon Sanchez, God bless DZMR, Pastor. Iramraman mo man, iti kararag mo. Okay, noted po, Brother Marlon. O repay kini Sister Mary Joy, thank you, Lord, for you all alone, all the glory and honor and praise. Kinantingalina paki-greet man. Happy birthday kano kini Jaster Melchor. Itatangal daw kini pag exam na iti dating aldaw kuno ni tingalinda nga Melchor. Maribik Martinez, happy Tuesday po sa lahat. Good morning kinatatang Nardo Juanito at Inang Linda Juanito from Dumabato, Norte, Madela Quirino, nga madama nga agreed ready para ijay para abang ibilag na. God bless you. From Dumabato Norte, Madela Quirino, nga madamang agreed ready para jay abang ibilag na. God bless you. God bless you more. Well, good morning kada kay aming daki sigsibay iti radyo dati nga Gundaway. Ken syempre happy birthday mo iti apo mi nga ni Fender Blanco. Iti kasangay na iti daytoy nga aldaw madaydayo iti apo ket alagaro din kakabsat. Pumakada man iti anak gayong kinkabsat iti apo Lawrence Salazar na imbag aldaw iti Martes. Good morning tayo ating asawa ni Pastor Joy dita Rosabella. Okay, dapat iti hagundaw ito message iti listen na tayo kakabsat pag-dispensarin nyo. At iti okay, kinagapukin ni Sister nga Rebecca. Tama po ba? Good morning, Pastor. Salamat kadagiti na baklang sa iti apo. Inayon dakman, Pastor, iti kararagyo. Okay, noted po ni Sister Rebecca Divina. Thank you po kadagiting prayer request yung kakabsat. Alaway nagyaman na kakabsat iti trust yung mga ikarkararag kada tayo. Da kayo nga kanayon di puso mi nga mga ikarkararag kada kayo. Agyaman nak Lawrence Salazar rin bangal daw iti Martes. Iyan sa panap ng tinamnama magtatangar ken inanama lagi ti sa uwi ti apo undasin nga balurit ti agmale. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama, Lunes ingat Biyernes